masami nye sayada kanyana mayada ambe min fo silama wiye ikera chokoroba ikera demiseniyo beki chesirin nindina la ala ta min be fo ciden ta min be fo akakede anka uke anka bara kenu yede anka sabatu kare fana anka sabatu ka ambali make do tumbancela darasu temena tumbancela ya Suwaibu Suguna atumbe sigi ya chokoroba do de beba do ante mogo sitanu kata alama me akanyana maya be ni ya ni mogo ye kuma ye ube kuma la doro dina kodo ika hila pulanka foya kale nyana ko ibetawa ika bidia kale nyana ko abitoy akala soso doye ko abitoy ateso de la mene har misirin kono ya wakati chama mogoda tumbe ya wakati chama bani mogore ye kumala ale chede do ala ya kalifa min ala bi afatura bi fajiri walele wakati dro fajiri be salle ka salam bila wakati mi dro afatura ala ya nimina ambe hera jiga ye fana balma aye yere jija minke aye sege minke nindina nofe ala ka ka sege danke jiyai awfa ani la ilaha illallah de sara ani la ilaha illallah de sara kuno aye la sara salliya sura ya wajiru ku kam misiri kono fajiri de drone sallira drombora adenye wala konna karasa amankene an ko an kata docteur maso na sisa ne salli wala faran an yiren ka antara ne be se wakati ne ya sura afatura ne ya sura nimbora ko salli wakati de dro fajri be wala bafo la ilaha illallah musawni dew akalla ila kande yu kunu muso kana ama karasa mundo ibanande wulila imankene de bankata docteur sula ko docteur so ta tenina wakati de sera la ilaha illallah wakati de sera akwaye jidin kammi aya dafa jila sinya fula akul la ilaha illallah asigile adara wi keran nimbole beba do tawhiri tigi do beba do sunna mo do beba do cesile do dinala ala sagira kaka kuma labanke ni nyambe hera jigare ambe hera jigare awon balmu ala yebonya jumankai ayire kanyana mo yakona yefengo ko janaja kola ka keleke janaja kola ala ya ka janaja koloshi afsima ke ala ta kofe amba kore ko na ka kabila mo dogo na ambu ewa ufo ola ani aka misiri mo ambu fo ola ufana jorano yede aya ka washia beke ka nyamaru kandi ka washia ke nede ka sallaka aka kaburu ewa aya sor wakati babo fonye ne ka kaburu ni akeran sarayinye ede kata joye chide nyake chokome ka ko chokola wajuli kana kenne ka kaburu la de ani dantigeli kana kenne ka kaburu kunade ala ya ke alhamdulillah akamugo ya bwa sirafe uya salli dama alhamdulillah salliraka antara sudo aye chogo minfo anya ka chokola aya soro aleka banni ka ewa bashi siri atafe korke ko anyana mayla temmin fe bashi kana sira dala ya foni basi kana siri aya foni ayere nyana mo yakuna ya kila tafi akanake misiri mogo yemmi korota ko e wakademe nyine kade akamogo madona na uko anyana ma yala tafi e wa uko atemmin fa akanake akana deme nyine ke akanyana ma yala tofe akana deme nyine ke kata ka demba yama abe minka dumuni be tobi kata di baniyorola me ka wori deli kata di mogoma atofe e wakanake awa koroke sigila akwa nyana mala maso fengo fe na uteke ante so kakoya anta ke fana alhamdulillah balimo niya ke ala yala bakiye ni jora yere kanyana maya ala bi ka ko timme ku dafa ya ki bonya ka karama kiye ala yen nin kan balima kede nin kan ka beso bi be ka nyeba fo be ka jo hari be abe komi fe ne bin ka kutuba prepare wati mi ndale ka sayado
me kutuba kera munka nin ko sugu kabilaw kono misiru kono jamanaw kono degum min be sunnan no fe bi degum min be tiñan no fe bi ciide ñen min fo yaati ala nasi jaman asabiru fihim ala dinihi kalqabidu ala jamra ciiden ko wakati bena mogow la ni mogo min koy be sabari i ka dina tiñaka mogo munun ki sora mogow la ku be sabali i ka dina tiñaka ciiden ko balaw min bi no fe fitna min bi no fe lagosili min be no fe lambarigo min be tayi no fe be kewale jugu min taki segere ha ko be komi tasuma kami bi bolo ko be komi tasuma kami bi bolo du kono ini wulu bala kabila kono ini wulu bala misiri mogola ini wulu bala ki mogola ini bala jamana kono be dugu mina ini bala ini fama bala ini doni ke ba jugu munum be jamana kono ini bala ni siti to bebi ta foye fato do de ko gelen tigi de kuma cogo mani de amakala de abetende de bo eba fo be kala mbago dirije de nin dama de be fo sinji farla de do kito kallamme yere abini kam go fara nimbe ma fo ci de nya nimbe fora ci de nya ala yo fo qur'ana kono wa kajalika jalina li kulli nabiy aduwa min al mujrimina wa kafa bi rabbika hadiya wa nasira ala kun nabi nyuma nabi matemena ne ala jugu de kala na nyuma be jugu kera bela mo de be sega jonin tawri ka ka jonin sunna ko kete jugu sorwa o te sika kewo ala yere ye munun dabo kama ku dusu kunye jugu sorola ulula kuma chogo nyuma na weleli chogo nyuma la ka duma jugu sorola ulu yere law janko e nabi nyuma mateme ni jugu makala ni aya yere fora mun koso ciden tumbe dawa min ka tumbe tawhid min ka nimma kan kawye jugu ya bileta ka segere aben nani aben lagosi kuma lankolon be ke foye ko lankolon be ke ala ko cide ma makkan kawye e ko chogo mi e kelente koy nabi nyuma na juma temena ni ala ye jugu de kala cinyali kelawla ala wasara kanda bagara wasara de ma bagay aya wure ko ala ko kajalika jalina li kulli nabi adu sayatina li insi wal jinni ينهي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فجرهم وما يفترون أيا وركونو ألاكو أبو تشوكو كلين محمد مكان كو يجوكو يا تشوكو ميدي نبي نيما تمنا ني على يجوكو دي كالا هذا مدين شيطانو دي كرا جوكو jinna shaytanu de kera juguye hadamaden kanna gelaw de kera juguye jinna kanna gelaw de kera a juguye ekkelente yo ciden temina ode awa o hadamaden shaytanu no jinna shaytanu ube kuma masir lewnde birakata nyogo madro ka nyogo marasa ka nyogo nebe aw beninde lamme nebe nindo amena o nebe nindo amena konni nyen nyinde juguru fal khawl ghurura kuma masiri lew bode ci nyogo makka nyogo marasa ka nyogo nege ka etinya tigi nege bo mo wala mais o kana mo sidde courage ci de unta kera nin togo de la tuma me alay nin fa ko ci de ma ko na tundara itige alay makkan ka ubake kam mun fuye ubake kam min kila utake o mais ekutoy anu be galongalo tige unu ka galon tige be toy kajalika ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساهر أو مجنون ألا كو تشيرا أكو مكان كو جما كل تمنا مكان كو ني تشيرا نانوما أكلن كله كوا كتشيرا ما أي دبل كلا ده أي فاتوري نين فورا تشيرا به فاتو يا فورا تشيرا به أو بي نين مغو كو دينا تشيا يكون نين سنة حقيقة فوي نين فاتو يا كلته أو نين فاتو يا فورا بالي ما كيني ده o fora yede yorobe fatore do fato ya fora cide munye mogo ye cide de na cira fato ya fora dabali kila do ye o fora ye awa o kana mogo cide bonnin cinya kabbi ambe jiyan laba min na cide nya hadisa min fo ambe wakati gelena de balaw kacca dina kuno fitina kacca dina kuno wolili kila jugu kacca dina kuno dina jugu kacca ademe baka dogo ademe baka ka dogo fama kunda ademe baka ka dogo ewan nafolo tigi kunda ademe baka ka dogo doni ke baka kunda yere ademe baka ka dogo kabila wala iba soro ka kabila kono mimbe tinya tigi deme na ye kelen soro ka kabila kono ye do soro iba soro ka kabila mume mogo kelen de ba ko aka tinya ina
ube aka kabila mume mogo fula dron de ba deme aka tinya inka to be ba control de la tinya tigi bode to goda bi ambe ala deli ala kan sabati aye sabati ni nyelle son dawma de demisenu aye sabata ka dina la de alata cidenta tinya aye sabata ka foi kana bo auka iye fato yo i dembilali law i muso bilali law kabila bilali law ki mogo bilali law misiri mogo ibe mankan na misiri kono gerente be ka misiri kono jamana kono na do dugu kono na do wala nasibiranna lama ajaytumuna cide unyen ninde fode ulume cinya bila ko ulu toro la de cide un ko de o ma lana alla natawakkala ala allah wa qad hadana subulana wala nasibiranna lama ajaytumuna cidon ko mun na awun tan ko da alaka alla yan kanda ka tanka siratirele ma alla yan kanda ka bla cinyaka wallahi an kam go abe tora kanna wallahi ambe sabala ka tora be de koro antan tabila ambe sabara ka tora in koro de antan tabila de wala nasbiranna la ma jaytumuna abe tora dan kan be sabala koro de kanta fo kanta ke cidon nya ka o chogode la awa mo kelen ka dina ta ka dina haqiqata ka ke o chogode la kuma din lagosilini sabteli kana boyta ka bara jugu taraki segere gerente taraki segere lambargo taraki segere kuma jugu fori foi kana mo boyta ka be ka sabati fo saya ambe ala deli an ka sabati ciyaka nan sabatira ciyaka ala illahi do kamunun fo sabati bagawye ambe ala deli ala ko ke sabati baga kelenye i boto jinya kono innal ladina qalu rabbuna allah summa istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taghafu wa la tahzanu wa busiru bil jannati allati kuntum tu'adun yallahu rabbi halakan ninge sabati bagabe dina gele yara koy dina gele yara de jinya kono sisa jinya fambe na fulu tigu famau hakili tigu sabeli kelaw abiya nyesi dina ma kafiriya yele mana kake silamiya yele mana kake kafiriya tauhidi yele mana kake shirku yele mana kake tauhidi sunna yele mana kake bid'a yele mana kake sunna nyuman yele mana kake juguman yele mana kake nyumai cinya yele mana kake ngaloye galon yele mana kake cinya أنبتامي والله المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل وعليكم السلام aka fɛnw har a yɛrɛ kɛlɛbagaw ale yɛrɛ kɛlɛbagaw dɔɔnikɛbagaw ko tanuli ma tɛmɛ i ka tanuli ka bɔ i jugu da tanuli b'o bɔ nin ye min fɔ ko ale sɛrɛyara a la ko ni mɔgɔ kɛlɛla a bɛ kɛlɛ diina de kama ɛwa a bɔnbɔsi jɛma in filɛ e denmisɛn fitinin n'a kɛlɛla ni dimina kɔrɔ sɔɔni a bɛ taa yafa ɲini fɛ i ka yafa ale ma ne mi kele fɛn wɛrɛ kama dɛ ne y'i kele tawhidi de kama ani diina kama ne nana yafa ɲini fɛ silamiya de kama ne mana yafa ɲini fɛ fɛn wɛrɛ fɛ dɛ ɛwa ne bɛ min kan ne bɛ tiɲɛ de kan o ye o maa ye ale ye k'a fɔ ɛwa Suwaibu ni mɔgɔ da tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na a y'i de y'i da tigɛ a la ale kɔni t'a da tigɛ mɔgɔ la e de b'i da tigɛ a la hari dɔw yɛrɛ y'a fɔ bɛn mikoro la a ko kɛlɛ tun b'ale ani olu tun bɛ kɛlɛ dɛ a ko mɛ kɛlɛ tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ diina kɛlɛ a kɛ kɛlɛ wɛrɛ tun tɛ olu n'a cɛ dɛ a bɛ diina kɛlɛ kɔni b'a ni ale cɛ diɲɛ kɔnɔ diina kɛlɛ de don a tɛ ɲɔgɔn na fɛn wɛrɛ la ni diina tɛ ɛwa diina in fana an m'a fɔ mɔgɔ tɛ ka taa o de a bɛ fɛn o fɛn fana k'a bɛ fɛn o fɛn fana fɔ a dɛlɛyaw de b'a bolo kullu bani adama khataw wa khairul khata'ina tawwabina masumu te hakilinaw do be se ka kataw
mais aka hakilina caman ni mogo be kelela aye min fo ye ba soro abe min ka fana cinyade do de law de ba bolo qur'ana de law de ba bolo hadisa amma fo sam furusa ka hakilina be sababama parce que ciide un temenen ko fe masumute mogo sitte ko ite kataw ciide un temenen ko fe donc ambe ala delala ka hinala ala ka ya fama bon ko doye ñininkali ke ko misiru kono ni denkundi be worotila munun be nu be sunna kono ute sunna kono mbaw ñininka denkundi make ciiden tilela wa ama sebo ka dewun togo dawa tamaro tunte madina wa aba ye hadisa kele jumanna ko karasa nin tamaro sawu hakke nana denkundi ciiden ka misirila tilala abe atisa jumanna ubi anin nin kilo hakke tamare nana ka de tamaro hakke nana a denkundi ciiden ko ka tila mo ni nyogon ca ko bilale wuli ka tila aya yewa aya ye sebo bolowa aya ye tabina bolowa aya ye tabina bolowa ka isigi yere kaw sigi yere ko be denkundi ka be kutuba kala be hadisa lami misiri yere kono ko be sigi ka kutuba kala ko denkundi abe mi salafu bolo o ma sabati salafu bolo mi sabatira ciide tumami aywa mariyatu aka jom muso aye ibrahima soro fajiri ciide nana misiri la ko suro nka muso jigina denke nya togodan fa ibrahima dezina daima nyinin kale ko den togo koni be se ka fo misiri kono akera yere nana wa muso jigina ni ninye jama ka do kiye akera salli wolera ya fo akera limami ya fo mana den koni togo be se ka fo misiri kono muso jigina ni ninye nye den togo dan ninya o ba delila ta ibrahima ciide nye ibrahima wu jigini min fo misiri kono o delila be ta ola ne kutuba kala delila ta la hadisa la salafu ka bolola salafu ka tabolola ko kutuba tumbe kala den kundu la misiri kono delila site ko manto ni tamaro tumbe tila o delila te o te dina kono o te sunna kono ni mogo mi nyo de kono yere de yudo kono ayang kabila an kan ka wuro tila haran tan ka wuro fana nyimi biraman nunun fana ka ko ka gele ko nin dina a gele yarende do e makala yere aw ko ninde kalambaga aw be alimami bilanye ko ale de kalana na ko oromana e boto ba fo ko en tan ni alimami fana ka ko ka gele sa mum be wuro fana la wuro sempulu ko tila e kalana ba ni ali alimami ye woro tila ma delila tabulo qur'ana delila tabulo hadisa nyinin kali banye lagara nyinin kali banye ala anye lagara parce que haren khalla qadar yode ho wala yahillu lahu an yafala fila hatta ya'lama hukm allah fi laqad dan tigire nin kankari dawiyo ako dina la kana jofenna de kana foyde ken nin dina la foy ikala ka kirido ola folode della ben ni na qur'ana della ben ni na hadisa ba della be min na qur'ana ikake della te min ne qur'ana na hadisa atoy donc woro tila munum be misiri kono ko den kundi lesiri talate dina kono awa hari awa furu siriu woro munum be na tamaro munum ka ku tila o te dina kono ciide nya furu siriu tamaro tumbe madina ciide nya furu siri madina sheba ye furu siriu tabinu ya furu siriu kew tabinu ya furu siriu ko tamaro tunte ya aba ye tabina juman ka tabulo aba ye sarafu juman ka tabulo aba ye seba juman ka tabulo la ku u ka furu siru ku tumbe worotila mo ni nyogonji abewa ate delate nunu na dina kono fi ngon fi fana hada made ni ko ibo ke ni dina togoye jabu labbe la garade ni ala yinin ka jabu labbe de donc nunu te dina kono mo go do yu de dina kono tumani lajina daima li bosilime o liftai jama kulu min sigilen be nyinin kali jabila saudiya uyenni lasuma iyado ewa feuna furusiru la dobe ko yere de tilasisa folo mo tumbe fentila worotila sisa chama me ko de tila alaba sukaru ne tila alaba yere dumuni na tila alaba yere misi una tila alaba yere ba una tila bidia dambala akana damina de dro bidia kana damina damtala wo uyu nyinin ka kogo tila min fulani ko ninte sariya kono ka fo furu sirila ka kogo tila ni nyogonche
ube tamaro ni wa bombo katela nyogon ceri de on katela nyogo kolle sirita la dinala wo boy mun fo ko fente nunu na san nunu nye ka furu bangira ka jenje kabila na do ka furu sirla ede be furu bangeli ira alala ede be furu bangeli ira la tidan la wolima kera mun kama ko wolima kera mun kama nko wolima kera da ka wolima inde faga kam mo wole ka do pour unado ko yifurula silamiya sariya be nyinana kwa silamiya sariya ye wolima de ke wode be furu jenje ka furu bangai wolima de boke ewa ani silamiya sariya ye orodi muso dama ka jembe fo pour ka furu bangai muso dama ka kayrola ka jembe fo kam mankambo furu ka bangai ngo furu bangali ko soro silamiya sariya ko ka ke sere fulanyana uba ka ke jamanyana awde be bila sariya ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul mu'minu akana bila la nya kana bila cide nyede ala na ka cide nye min dila cogo me aya dila ka to cogo la au ka hakili site awla min be se kateme qur'ana ka hakili site awla kateme cide ka hadisa uka abe fengo fembindo dina la be tinyala site nyali abe tinyali donc silamiya sariya min da yoromi anka da o yorola donc denkundira misirun la silamiya sariya la worotilate furusiru misiru la silamiya sariya la tamorotilate worotilate ambe min fo yeninde bo sunna minye denka bangeli la ni ye denkura soro atile wolon fulana cemani do akundi ni sera ka kunsigu nunun pese u benna worije hakke min na ibo saragati ube o worije hakke sefa ibo saragati tile wolon fulana ni cemani do sebiye saga fula ube ba fula ibu kantige donc iba togofo ama jere fo kata togofo tilola ibe togo nyuman kala do ibe togofo la ka denkundi saga faga denkundi togo nyuma yeninde ikatile wolon fulana ikaddenkundi saga ni cemani do fula faga ni musomani do kelen faga ni ewa cemani do fula seti ye kelen faga ni seti e yere de pew abinna ka boyka denkundi cogo nyuma yeninde ko awa wambora aya minna wala zikrullahi akbar ko ala ko suma kabo ko bidamu do bita della kenin ninye bon ube jikiri sugu mununke bon ni ko nunu nye bidiya uba fo ko ala ko qur'ana ko la zikrullahi akbar jikru mi ala ko jikru mi mawla zikrullahi akbar jikru mi ni delula bala qur'ana ni sunna delila be jikiri sugu minna qur'ana ni sunna o jikiru de togo wala zikrullahi akbar amme jikiru sugu jikiru e ya ke sugu dola ube iye jate hakke do sigi yere delilate minna qur'ana ni sunna ube iye ke wakati do sigi ye jikiru dola delilate minna qur'ana ni sunna nin jikiru de togo ye ko bidiyatun dalala ko bidiya minye filibantiye nin jikiru de togo ye إياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار تيرنكم باوما كوكراو آيا يركلو سوما دينادا كوكرا بدعة بفيلي بتاسوما دكونو عبد الله بن مسعود يني نيغونا تيمي اني عبد الله بن مسعود تيللا aka kalanden do nana misirila jama shigile kelembu chela abafu sabbihu kaja wa hallilu kaja wa kabbiru kaja ay subhanallahi fo ni hakela ay allah akbaru fo ni hakela ay la ilaha fo ni hakela belew bu chela ube jate keni belew ye abdullah ibn mas'ud kalanden jora ku laje asagira kata abdullah ibn mas'ud dala ako abdullah ibn mas'ud akaw abora de wa ko ama bo folo kalande munun si hilemba dala sigira kafaruka abdullah ibn mas'ud bole ako abdullah ibn mas'ud ko ne misiri masina fulana nye jamakulu dodo shoroy kelen sigilem buna u chela sabbihu kaja wa hallilu kaja wa kabbiru kaja bele bubulo be jate kenuye abdullah ibn mas'ud ko eye mufuye
ko ne ma fɛn fu ye fɔlɔ n kɛnɛ ye kalanden ne bɛ e de ka hakilina makɔnɔ i bɛ mun fɔ Abdullahi Masuru ko t'a f'u ye ko ne ko u bɛ baara jugu minnu kɛ ko olu jate fɔlɔ ne ye garanti ta u ye lagara u ka ɲuman kelen tɛ tiɲɛ sani olu ka ko sabbihu ka ja habilu ka ja belew kɛ ka jate kɛ k'u ka junubu jate fɔlɔ lagara u ka ɲuman ne ye garanti ta u ye u ka ɲuman tɛ tiɲɛ ye mais u kɔlɔsi n'u sigira ye wagati min n'an wele kalanden y'o kɔlɔsi tuma mun sigira a taara Abdullahi ibn Mas'ud wele o y'a sɔrɔ a ye doloki dɔ don doloki min ni kufula nɔrɔlen bɛ u b'a fɔ burunus a y'o dɔgɔ nana a nana a y'u sigilen sɔrɔ a k'u ma a ko aw ye dɔɔni sɔrɔ ciden n'a ka sɛbɛw ma dɔɔni min sɔrɔ dɛ dɔɔni nana aw ma dɔɔni min mana ciden n'a ka sɛbɛw ma dɛ ou bien aw nana ni bida ye bida min ye tɔɲali ye ko subhanallah Abdullahi ibn Mas'ud anw tɛ se ka dɔɔni sɔrɔ ka ciden n'a ka sɛbɛw bɔ ayi anw tɛ bidiya fana kɛ ma aradina illa al khair an b'a kɛ ka min k'anw ma foyi ɲini ni nin ye ni hɛrɛ tɛ ala ko sɔmɔ de don a ko ayi dɔɔni b'aw bolo min tɛ ciden n'a ka sɛbɛw bolo a ko ciden fatura har a ka minɛnw bɛɛ ma tiɲɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ har a ka dolokiw bɛɛ ma kɔrɔ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ aw de bɛna bidiya don diinɛ kɔnɔ aw de bɛna bidiya don kamu min muridi khayri la yusibahu a ko hɛrɛ ɲinina cayara yɛrɛ mɔgɔ hɛrɛ ɲinina caman mɔgɔ caman ye kuma dɔ fɔ i ye kɛwale de ko k'e bɛ hɛrɛ ɲini ma bɛn sababa ma hɛrɛ ɲinina bɛɛ ma bɛn sababa ma dɛ aw ka hɛrɛ ɲini min fɛ nule nin ɲɛ ni hɛrɛ ɲini a ma bɛn sababa ma bidiya de ye nin ye fili de ye nin ye a ko a ye jɛnsɛn ne de tɔgɔ Abdullahi ibn Mas'ud a ye jɛnsɛn a y'u cari ka bɔ ɲɔgɔn na a ko a ye wuli a ka jɛnsɛn ka bɔ ɲɔgɔn na ne de ye Abdullahi ibn Mas'ud ye bidiya tɔɲali de filɛ nin ye a ye bidiya de kɛ kam min muridi khayri la yusibahu hɛrɛ ɲinibaga cayara i ma bɛn hɛrɛ ma o donc jikiru minnu ni ala ko la jikiru la akbaru delila bɛ jikiru min na delila bɛ jikiru jate min na delila bɛ jikiru fɔ cogo min na delila bɛ jikiru min fɔ wagati min ni delila bala y'a fɔ wagati la wala jikiru la akbaru b'o de kan mais jikiru n'i ye jate sigi yɛrɛ sariya ma d'i ma i y'a kɛ wagati la sariya ma kɛ a d'i ma i y'a kɛ cogo la sariya ma f'u ye bidiya de b'i bolo o la e tɛ foyi la ni fili tɛ e tɛ foyi la ni tasuma baara tɛ ayiwa i bɛ baara min fana la baraji t'a la mani amila amala laysa li amruna fa huwa raddu ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ baara min ciden ɲamara ta ka bɛ saki ma o de y'o jikiru sugu ye n ko delila k'a fɔ o Abdullahi ibn Mas'ud kelen ye ko ala ko wajukuruni ajukurukum ko ala ko a ye n kosuma n b'aw kosuma bon ko Abdullahi ibn Mas'ud ma ko mɔgɔ minnu bɛ dɔnkili da la a dɔnkili datɔ a bɛ ala kosuma a bɛ ciden tɔgɔ fɔ o bɛ cogo di a ko dɔnkili da na mɔgɔ minnu bɛ dɔnkili ni tulonkɛ la n'a ye ala tɔgɔ fɔ a ka dɔnkili la yajkuruhu Allahu bila'anati ala fana b'a kosuma ni dangali de tulonkɛla dɔnkili da na dɔnkili da la e tulonkɛ to o dɔnkili ka to e bɛ ala tɔgɔ fɔ o yɔrɔ la ou bien e bɛ bidiya ko de kun na e bɛ ala tɔgɔ fɔ o yɔrɔ la ala tɔgɔ fɔ kelen bɛ ala b'i danga de ala ka hakili ɲuman d'a ma ala kan sagi ka taa kuranna ni sunna ma subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk